Biboron 11 odai 26 hepring 28 pod cheren, ang chei nonong gima lam ning tano. Nonong jodi sorbopori Jihowa Isor ni kro manai chemen, atang deb debotini lamali ang sao lama. Jodi netema ang nono ka asirbad lama. Nang ki changban ni gana tong ana sao ni gaba kaman? Isor ni lam ni opposite lema ang ana sao ni gana tong chang pen man na tong. Changba tona tong ana sao ni gaba kereng. Changba jodi sao ni gaba kereng Isor nai pring jer. Pring chei atang marma biu Simon bepakai monai kandata. Kujai menchai ji ayado hoito tining nangai pring atang mane Isor bede chamar ma biu sayo. Apisa somai lang berseng. Utung kro poto kamra. Ang ja bul sayo sayo ditiyo bar nono bul ta kasai. Ontorai hepa. Karon nangai nangai angning kai atma niriken panga. U atma udung, gosa sio pobitro atma, ar gosa sio soitani atma. Jodi ibai pobitro atma pangcha, soitani atma panga, ar soitani atma sob somoi pressure lama. Uni kemo tik dongcha, nang ibai saksa toa. Imra seo Ramcharan Chaudhary ar uni michik lejimon fitai. Igina marak saya, 12ta, 13ta bai puji man, bai man kru bak tani marap de. Sadharon dongcha. Kintu Isor ni hurang ban nai tana onok same time ai. Enong na utung batana je Isor ni bahera kuno atang Isoro tongcha. Deboton dulu tana ningi pira Isor bakaman enok man direct bak tana. Ar usek kio tiningi bai toa. Atang na sotik lam jokon bongo, ono u lam fuying kosa sombhob seyo. Tingon keman, nang ang sungsunga tining nini jibono atang marak man, mane nang suki lamang le toi pring, unnoti lamang le toi pring, atang marak man nang ang biu basa sain rai. Ji Isora nango banai tana, ji Isora ango banai tana, u Isora badla man, nang banga andarai le man kusiman na natung nang. Just sungsung manchai. I mulloban somoyo ditiyo bar bal man foichana. Jokhon lapsa bul gasiyo, ar bal man je ang khoma fifiya, bal man je ang Isor nang ang fuya, wo jindagi hema ontorai kintu fui sujug lapchana. Karon soitana nokome hatabele man, hate puman dapanga, korman dapanga, tingman geman, nana ana utung dorkar sia, tining nang decision right time, right decision lani proyojon toa. Karon i ji joubon obosta, jiyo nang michal obosta, bonte obosta, iyo mulloban somoy sia, iyo terengi saya, ar iyo mulloban saya, i somoy tension tongcha, kuno mane boja tongcha, jiyo terenga u bebakon nang tereng mana. Natne tining nang ang jodi right time jodi tereng malascha, jekmo regret saiman, postaiman kuno lab tongcha, ubai, upai tongcha. Tingun gema ang ibi pring yon sungsung napa. Tingi pring choose kesai, tining pring basai ja ang changman pangi darai. Srishti korta Isoro ni aisani ang sujug manna ukro tining pring ang sungsung. Bingal le tani jibono sungsung. Biti ang tengta o sungsung. Isoro nang ang develop kasi keman plan toa. Tingun geman ang ibi pring bang naptang. Hoito tining nang ang nangi sajong doman, nangi dada bhai doman, hoito nang communication o nichoi gap sayo. Nang ang tereng jini gap sayo. Wanang gama biyo pasai niga, biyo pasai nikcha nang kapcho, jode mode nangi jiboni decision nang ultang paltang lani tarai. Postangi jibon jekmo foita. Wanang gama ang yen bang natang, tingi pring tik gasai, nang ang biti lei napta. Bihar mang lage nang sukaya wan nang ang tik gasai. Tingi wosen nang jotesto dongcha. Wanang gama tining nang bang na, nangi bondai michal ni time o mulloban somoy sia. Ar i somoyo jodi tining value laucho. Tining ji dino leyo, jibone hep benen ba i dino balpachana. Unikama i somoyo mullo lau samaro jibone unnoti gase manchana. Unikama ang yon bang natang. Tining nang chai somoyo nang bohut late. Bohut kro bang ningin tong benen ban bangi kana somoi tongcha. Ara jodi pura bakran, ota nang jekamai somoyo jekamai nang katla manchana. Ani time o busunu.